Туох 1946 сыллаахха сааһыары кыһын тэрийбиттэрэ Победаны. Онно үс кыра холкуостары хаҥа балыктаах уонна Кыһыл түмсүү холбоспуттара маҥнай. Олор үһүөн даҕаны араа-бараа туруктаах дьадьаҥы соҕус холкуостар. Биһиги сирбит дойдубут да уопсайынан кураайы олохтоох дойдубут. Олор холбоһорго хаһан наадыйан олорор кэмнэрэ этэ. Холобура, кыһын сиэмэни холкуос холкуостар сиэмэлэрин тыраахтар, ымтыйыс тыраахтары кэрийэ диэн астыыр. Оннук холкуостаахтар муста сылдьаннар бары биригээдэ буоланнар үс холкуостан холобура сылдьан бары бииргэ сылдьан астыыллар. Ордук уонна улахан тутуу туох да суох бу дойдуга онно медпуун да суох, туох да сүөс-уол-иис да суох, кулууп да суох. Онон түмүстэххэ эрэ хайаан наада буолсу диэн өйдөбүл син дьоҥҥо баар этэ. Онон бороҕоттор туох дайылабы командировкалаан ыыппыттар олунньуга. Ол тахсан оччотооҕу дьон бары тус-туспа олордохторо дии. Пиэрмэлэр бары кыра-кыра алаастара онно бааллар. Ол барыта оннук кэрийэ сүүрэ сылдьан кэпсээн-ипсээн холбоһуо даҕа түргэнник буолта. Манна уопсай мунньах буолта, нэһилиэнньэ. Онтон холкуостаах да мунньахтара тустунан буолта. Онтон холбоһон биир мунньах туохха кулаах отоҕор буолбута. Туох балыктаах эбэ үрдүгэр онно нэһилиэк сыантра баар этэ, кулаах отоҕо диэн. Онно буолбута. Ону Победа диэн аат буолбута. Ону сорох нэмийэтэ диэн дэһэллэр этэ, күлсүү бөҕө. Онтон саас туохха уже маннык мунньах туох туохха ыам ыйыгар уже манна сыанты манна буолбута биллэн да манна мустан кыһын ити быйыл көтүллүбүт библиотека диэни аҕыйах хонукка таһан бүтэрбиттэрэ хаҥа куулатыттан антон үөһэ алааска баар диэн кулуба диэн ол дьиэни оҥоро охсоннор ол дьиэҕэ дьэ хонтуора онно сэбиэт аара балаҕан холкуос бырабыанньата бары баар дьэ онно холкуостаахтар эт да түҥэттэллэр мунньахтыыллар даҕаны туох ааттаах да барыта онно ол дьиэ буолар соҕотох кини Оттон Бүөтүн Уһааҕы кытта мин хаама чугас тубистиим дьолу куоракка этэ. Мин биэһэн түөрт сыллаахха эргэ систиэмэ иһиттигэр үлэлии сылдьыбытым биэһэн үскэ, биэһэн түөрткэ. Онтон уурайаммын куоракка киирбитим үөрэнээри. Оттон сатаан үөрэммэккэбин туохтаабытым кууруска киирбитим быстах. Балык куурса диэҥҥэ. Балык астааччы диэҥҥэ. Онно саас ыам ыйыгар миигин комиссия сыыйан кэбистэ доруобуйабынан. Эн балык астаатына сиэбэргэ барар кыаҕыҥ суох эбит диэннэр. Иннигинэ мин бутулла хааллым. Онтон биһи туохха баабыт Победа уопсайыгар олоробут. Онно Ньукуу оҕонньор эттэ: "Но эн оттон билэр киһи баар дии Баһылай ким Протодьяконов ким Кулантай диэн аатын суруйааччы. Онно бараа дии ол бөдөҥ киһи Хуогун иискэ ыйан биэриэҕэ, хайаан биэриэ Хуогун диэтэ. Мин өс киирбэх киниэхэ бардым. Мин ийэм хоро, онон кинилэр дьаха билэр киһи этэ. Онно оннук мин сылдьар этим. Дьэ онно тиийдим киэһэлик оруона баар эбит, суруйу олорор ким эбит. Онно кэлэммин кэпсээтим. Ону эттэ, эн сарсыарда Кыычыҥҥа тиий. Оччотугар кыыска Егор Дмитриевич комсомол сэкэтээрэ Дьокуускайга. Эйиэхэ путевка булан биэриэ. Уону холкуоскам таҕа ол быраас буолума, манна сылдьыма диэтэ. Мин сөп диэтим, кини суомми бистээтэ буолла. Кини эппитэ миэхэ иһиттим да сокуон курдук. Ити аата тыа тахар буолла мин санаатым. Дьэ, мин дьиэбэр кэллим уопсайга. Кэлбиппэр ким бүтүн улаабыс кэлэн онно аһыы олорор, үөрэ-көтө олорор эбит. Надя мин эйигин комсомолга сырытыннаран бараммын сасын өй өйүүн диэтэ. Өйүүн сыырдаахха барабыт. Мин барыахтаахпын, онно икки барыахпыт диэтэ. Ол тупуйдахаар субуоннаах булан ылбыт бүөтүн аайы дьэ чэйдээтибит. Таска да эрдэ тоҕо сааһыыта туохха кэллибит, горкомолга кэллибит. Кыыскыҥҥа Өлүөҥҥэ киирдибит. Дьоно бүөтүн ойуулаары тоҕута сүүрэ сылдьан ньатаа киирдибит. Киирбиппит дьэ үөрэ-көтө туран кэлэн дорооболосто. Туох да эйэҕэс баа кибиэһэ даҕаны кыыскын. Дьэ вот дьэ бу тыата харбаалаах киһи диэн дьэ маннык буолуохтаах. Дьэ үөрдүк көтө кэсэ путевканы бэлэмнээбиттэр эбит. Туттаран кэбистэ. Оччо мин туох үөрэммит сирбиттэн хатта барабын диибин. Мин эп мин бэһээтэн көөпүппүн кыыһырбыттара диибин. Оо билигин сөбүлүөхтэрэ. Биир ыйдаах истипиэндийэ биэриэхтэрэ уонна бу туох Бүөтүк Лаайыстыын сиэттиһэн бара турун диэн буолла. Оччотоох массыына туох да суох. Сарсыарда дьэ эрдэ турдубут хайаҕа автобуһунан кэллибит, онтон сатыы хайаттан өрүскэ киирдибит, өрүһү сатыы уу-хаар бөҕө. Ити ыам ыйын 11 күнэ этэ. Өрүскэ мууһа уу тахан турар үрдүгэр. Ону да халтарата мунна хордоон үһүөбүт, Үөлэһэ Оппуонньа диэн Ленинскэйгэ үлэлиир, избеккаахта үлэлиир уол. Эмиэ дьиэтигэр уоппускаҕа иһэр эбит, оннун дьэ үһүө алгыстаһаммыт. Суоттуга кэллибит күнүс эбиэт саҕана. Суоттуга кэллибит, чэйдээтибит. Туох Бүөтүкэ ханна сүүрэн баран хаалла. Сотору оҕус киһибит аат булан кэллэ. Мин бу салакаҕа барыахтаах ат баарын булан ыллым диэтэ. Онно өссө кини билэ-көрө киһитэ элбэх буолту. Дьэ үөрдүбүт. Үрүксээкпитин онно уурдубут уонна табалаһан айаннааммыт Салакаҕа кэллибит. Салакаҕа кэлэн баран дьэ аппыт ону хаалыахтаах. Дьэ биһиги оннук күммүт киэһэрдэ хонон барабыт диэн барда. Хаса да эрдэ баҕа тураммыт сатыы дьэ дьэ дьиэбитигэр кэллибит. Ээ айах хаҥаҕа киирдибит арҕаа баһынан. Онно бу быыс бүтэй баар. Туох бүтэй диэн туох нэһилиэк бүтэйэ. Ону кэлэн баран да Бүөтүккэ инники бастаах хааман дьоруйар. Хаамылаах баа киһи тулуппат биһигини. Уонна арай оту маһы көрөр. Уонна эттэ: «Опа-ньаа, эн манна үрүксээхтэрин манаан хаал, биһи сиэнньэ биһи сыстыахпыт» диэтэ. Эттэ: «Оо, лэглэйэн турар мас баар, онуоха тиийэ сүүрүөхпүт» диэтэ. Ээ, дьэ мин эһиги сыссар инибин дии санаатым. Ким эттэ оппуонньа биэс хаамыыта миэхэ биэрээт диэтэ. Кини урут сүүрүөхтээх. Ээ мин үс диэн утарсан көрдүм. Ох биэс диэн буолла. Быһаардылар иккини эккиэлэр. Дьэ мин биэс хаамыы кэннигэр турдум. Ол кэннигэр оппуонньа чэй диэбитэ мин өйдөөх истиннэ хаалла Бүөтүккэ сүүрэх элэгэлдьиһэн эрэрэ. Эккирэттим кэнниттэн. Сотору ситэ баттаалым аргыстаспахтаан баран иннинэн түстүм. Ол тииккэ тиийээтэмин тохтоотум, кыайдым дии санаатым. Ол кэннэ ким аттынан аһан хаалла уонна ол аттынан биир тиит баара эмиэ иһийдэ. Өссө омугу лэллэйэр тиит. Ура, мин кыайдым диэн киһим дьэ өрүтэ саҕалаата. Дьэ уонна эттэ бу бу ыһыахха сүүрэр киһи өймөт. Мөлтөх да сүүрээччи ыһыахха дьону кыайар эбит диэн дьэ күлүү буолла. Онтон үрүксээхтээх киһибит үрүксээхтин соһон иһэр эбит, быкаабаки үс үрүксээҕи сүкпүтэ нэһиилэ ньохчотон иһэр эбит. Утары бараллыбыт, онтон кэллибит. Онтон сотору соҕус туоха кэллибит. Отуу дьиэ баар, атаскаан дьиэтэ. Дьон улаханнык кэпсээ-кэпсээ үөрүү-көтүү миин кыайбыт дьон үөрүү-көтүү бөҕө этэ. Онно атаскаан дьиэтигэр кэлбиппит ымсыы тыраассалыыстар сорохтор кэлбиттэр эбит. Ас-үөл бөҕө. Дьэ чэй бөҕө, араас ас бөҕө баар боростуой ас. Дьэ үөрдүлэр-көттүлэр кэпсэттилэр. Дьэ балачча буоллубут. Онтон рюкзактарбытын сүгэммит сатыы диэбитэ кэллибит. Кэлэн иһэн Бүөтүккэм диэттэ, сарсыарда хонтуора эрдэ кэлээр. Кини да үөрэҕин бүтэрэн, кини туох, колгуһун оскуоланы бүтэрэн саҥа колгуһан таххайда кэмит. Сарсыарда дьэ мин кэллим. Мин, мин бу Атикан оҕонньорго хонобун. Дьонум буолла атын сиргэ олороллор. Балааннаахха да ыарыылаах сүһүргэ олороллор. Дьэ, хаста да кэллим. Ону туох үлэ биэриэн миэхэ эппэт. Хаста да кэллим мунньах буолан эрэр диэтилэр. Эн киирэр үһүн диэтилэр, киирээппин кытта. Мунньахха киирдим. Дьэ, өйдүбэм түстүлэр. Дьэ, дьэ мин биир бухгалтер булан кэллим диэн буолла. То бүгүҥҥүтэ кассир буолаан диэтэ. Коньякпын туох ону соһуйан хаалла, өмүттэн хааллым. Онтон үс сыл кассирдаатым. Ол кэнниттэн дьэ суот араас үлэтинэн барытын үлэлэттилэр. Ол кэлэ техника колгоса кэллэ техниканы буҕаалтыра буоллум игин. Үүккэ аска да буҕаалтардаатым, харчыга да буҕаалтардыбын туохха. Подоччута арааһынай. Дьэ онно Бүөтүккэ туох командировкаҕа сылдьан кэлэр куруук кини командировката диэн киэ туох өрүһүнэн, намынан, танданан, онон-манан дьэ эргичийэн кэлэр. Аттаах даҕаны сатыы даҕаны. Дьэ онно араас хаччах саанынан дьэ кини ылахтаһыы буолан олорбут. Онон бастаан миигин колгуоска булан аҕалбыт киһи кини. Онон мин колгуоска 96 сыллаахха хаҥа бааһынайа миигин сөп буолла туура туһалааҕа буоллун диэн бирикээс таһаарбыта. Аны тыаҕа туурайаан диэн буолла. Онон 96 сыллаахха уопсум үөлээбит. Тубиһэн түө сылта. Оттон ол иннэ бол үөрэнэ сылдьаммын туох да бирикээһэ уол үлээбит аҕай буоллаҕым сэрии саҕаттан. Онно ол Бүөтүк оттон Бүөтүккэлиин опахаа буоламмыт эмиэ оннук киирэ сылдьыбыппыт. Онно мин механизация буолааттанан э туоха эбит Лена хоппуоска эбит. Онно кини хос чаастаабыта, мин боло хоббуйа буолаатадаабытым. Онно биир дьиэ олорбуппут. Ким Оһуокап Сэмэн диэн оҕонньор дьиэтигэр. Онно холустуойдар бары элбэх киһи олорбуппут. Кыттан курбуһахтар уонна биһиги. Онно бииргэ олорбуппут. Онно кини баа буола киэһэ хаста да үөрүү-көтүү бөҕө күлүү-хаалыы да кэпсээ-ипсээ да туох да быдан атын. Онон отто биһи биһи буҕаалтардар буоллаҕына кэллибит үлэбит айдаана кини төрүт оннук буолбат атын тииптээх киһи этэ. Онон кини миигин бу дойдуга таҥара букатыннаахтык олохтообута. Онон бу билиҥҥи олоробун дьэ бу дойдубар.